Una ventosa para levantar la pantalla. Púa de guitarra de plástico. Le hicimos una limpieza. Levantamos la pantalla. Desatornillar los tornillos de la placa base. Levantamos la chapa de metal. Aflojamos el conector de la batería. Retiramos el conector de la pantalla. Levantamos la pantalla. Limpiamos el estaño con la malla desoladora. Limpiamos con alcohol isopropílico. Aplicamos flux para soldar. Soldar las pistas.
Limpiamos con alcohol isopropílico. Volvemos con el proceso de montaje. Está funcionando.